Sal kaham norok jotono hahaino kha kuphur tei kha kaham bai khe yachak sogo chini channel o. Hinkhe norok le bahai tongbai kha khai norok joto kaham kwrwngno tongna hinkhe angbo kaham kwrwngno tongo hinkhe watwi phaiya phaiya hinkhe watwi phairani muchuk tongmani, ha kosom rok khe phano watwi phairok khe wngkha mui hwnwi tongmani kwbwi kwbwi no miya phuru hinkhe watwi bo phailaha ha kosom rere kheno hinkhe samung bo bangwi rojak laha ta watwi phailaha hinkhe hai samung bangwi pai. Hinkhe tini video no norok yakung simi paithak jora skip khlaiya khe nai tongbai di do. Hinkhe tini video no chajagwi tongkha hinkhe norok kwbang kwbang khe like rok bai di, comment bo khlai bai di. Tei je chini channel no kwtal naiwi tongnai subscribe khlaiya kho tongnai rok kisa muito khe subscribe khlai rw bai ta kwbang kwbang khe video no share khlai bai di kisa. Norokni chubamung ani bagwi nangkukmani ta. Nokha songlangmani hai sing tongsu kirsingsa khe. O phulo long tongma jaga le biyang rok bo watwi se phai tong hwna. Aliyo nokbar silo. Twma le rani phung ai se sri nokhla pha rojak la. Ta hai nokbar siwi nokhla hai pharjak ya se wng pai bai lang kha ta. Nokhla o omo buphang bwlai sok khaijak mankhe. Hai hudda. Hai se kosto kosto khe bachai nokhla pharmani. Le hai khe sukru rok bai philang khana bwlai. Pharjak ya se khe. Le watwi phai tongo. Watwi phaijak ba khana phuaio daiti bachai manwi rok sungwi kisa samung tangani hi le mui rok swnai narwk bai hanta doma naijak sejna klik klik o hi norom norom wngkhe beseng ya khe waisa phuru ni khe amoni sai teisa rak bai kukha ta hwnkhe teisa norom norom sejna bai kosoi mui borok sejna bai kosoi bwchlwi khe gudok sungnai. Omo hwnkhe kosoi bukur, o bwchlwi khuknamani bukur. Omono hwnkhe jero watwi rw rw phuru rok hwnkhe kwran bosorok chakhwi rok chamani lai rw sinai hakhor swkangma. Khe khwna phai ai rok joto ai malai rw phi sinai ta. Miyaphuru watwi phaimani haliya khai kwlango. Tak botrok no phargra le dula dula. Phai bo se ailang liya. Haile watwi phaikha phaikha dali bondro khe phaikhe wngkha mani hamani. Haikhe phaikha. Aya, muisung khaichar tongo asle. Oro siniya de muisung khaichar bwtha chokhraijak. Haikhe war bo. Nokbar watwi chokhrai lang kho. Tharmal ya aro le yakai ma kwlang rw sini. Watwi phaijak bo nokhla pharjak mwlwi wngral hwnkha. Joto tuai rok tong tongbai ha. Tok rok bo tong tongbai ha. Muni twma wng lang po. War tong kho. Phai kaham rok jotono, aswk sal chuk tongo bo se. Sal pohor se phai manliya. Nokha mwnakma kho. Oro jaga o haising baksa, sotwi baksa, phoja, thung bosta hai ang kuphurwi tongbai ha. Amtwrwngno tak thung ma khurgranai hai khe. Haising rok buthu khe kaisa jaga o phoi rw ani bomor wngphuru khe hai kai phimani. Oro jaga o bo khokleng chara roi roni ha swnajak. Watwi phaila hamba hai khung rok sa kwchwng kwchwng sing bai se khung rok nukhung rok thung kwchwng khe sukhlai rwjak bai ha haile. Miya phuru watwi phai phuru buphang rok suthu somrok khai kwlangjak bai ha. Le watwi phaimani samung bang hwnna belai he. Watwi phairok muchungmani. Thapla, ha o thapla bul tongo. Masingo hor mwswk tongmani nokhla pharphuru hwnkhe bwlai rok sokmani thapla no ha o bul tongkha ta. Samung khai khai kwrwi wngwi camera chaknai kwrwi yaksa yaksa rok khe khai khai ang. Jero o jaga ha da bai pai phunuk bai sinai do. Ani mui kaijaknai jaga swnajak he. Yang bachai ha hai khe nahalang khe jet no se sol tong sio. Lengkhorok khorok ha. Dipor mai thok drong nai ha. Le. Or jaga o moso chara rok ma se achailio. Takle watwi rok kwlaijak bai achainai khe siro twi lui tongmo se achai langliya. Omo rokni somoi pailaha, thwi pwrai paimang. Piyaj o kaisa mani. Omo khe bo tabok thai tongkho. Tomato bo thwi pwrai liya khe narwk ma tong sinai kha thai tongnai no ba. Omo bwle waisa moso chara rwma si. Aphuru bo twmang lang tang hai phangnwi se achai sio. Taklai omono ma chanai na hi achai tongjakmani khe kisa phok dro dro wng tongo ba. O jaga o songsa haising khurjaya tongkho. Ole haising khurmani baksa hwnkhe no chajaknai narwk rw hanta. Ha mangsing suya hwnwi khe. Hwnkhe omono hwnkhe no ahai kaiphiwani ha o tak roi roi sinai. Ha loi rw sinai ta. Twi kwrwi phano hwnkhe kisa kisa twi khoroi tong rw sinai ta aro. Tamo watwi phaima le hai mwchang no mwchang. Silung lwngka khe per tong ang bo. Aswk tong bai sio. Sarwi phang rw per khe se mwchang ble. Tak rok bang lang tang hai se kwbangma alai da sing tong. Muikhuma hapla rok le waisa se ma chaya ko. Le khokleng bwsle omo hwnkhe kotor kotor khe kepher kepher jat kwkhwrang khe omo hwnkhe no kwkhwrang phano kolok kolok aswk kotor kotor wngthaya ta habak kholai kwrak lengya norok no omo hwnkhe le no mereng mereng jat thaya dan kikhima. Hwnkhe o jaga o tabuk chara roi narwk sinai sonibar bar kikhli ba daiti thainai jat hi tak chara rwnai ta. Khokleng daiti thai swkang swkang chara jadi to. Hai achai achaiya. Kol thang kol thang khe roi bai. Khokleng bwsli phojak naithothok se wng tong se. Phalgun paiti paiti wng tong ta tei salnwi hwnkhe phalgun painai. Sombar dino hwnkhe se Chaitra mas puila wng tong. Daiti achai bai di do. Thali hwnkhe daiti mas chanai ja. Ha bolwi rw bai gra. Aisiri siri o le watwi twi phai phinai hai nokha mwnakma khe nugwi hoi ma tongma se. Satung pai pai phiwi se ang kisa misa samung khai phuru wngma le tak okni situng phlari re sing tongo. Kaisa kok ang norok thani o sanai hin tongmani. Hai ang saichung khe phano kaisa jaga o khe ta kisa acting rok khlaimani nai ni muchuk bai kisa norok comment khlai sabai norok, norok comment khlainai bang ha hwnkhe chajaknai bang ha hwnkhe ba ang acting rok khai phunuknai ta kisa. Hai simple vlog hwnkhe no yang yang rok bo aswk thangmaya ba nok kaisa se hwnkhe norok bo video rok naithokjakya wng bai na hinma kha kao ta ang bo haino video khlai thokjakya wng hwnkhe kisa hai saichung rok phano acting rok khlaiwi hwnkhe tei kisa naithothok khai ma tongjak ta norok le bahai wngjak bai kisa muitu khe comment khlai sabai khe rw do norok ni support se nango hai se nirok chajaknai bang ha hwnkhe ang video tobonai ta.